kita. Damai ni di batana sumurung sian salu naroha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna donga saha porsiaon barita na uli hita imana tarsura di buku Lukas 10 ayat sada satu ayat sia songroma hatani di bata. Adong ma naro ujui pa buah hotu ibana taringo tu kahala Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saor tu na pinilion nasida. Jadi na Yesus memang ngalusi nasida na niaga meroham na do pardusan hala Galilea martimbakos saluh tu hala Galilea ala songoni diahap nasida hudok ma dihamu dang anggosomu barohamu na la songoni do hamu mago muse manang na diri puhamu anggo na 10 walu halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalahan sian pangisi ni kota Jerusalem hudo madihamu datung anggo semu baro hamuna lausongonido anggo mago musik dungi dia tahu mau pamon adong mah dihalak di sada halak hau ara nasino tu porla anggurna jadi Roma ibana mangalui parbina gabitang adong cupangsa gabinin na madok si ula porla anggurna nunga pola patulu toton aku ro mangalui parbini hau aron lao sojupang tebemi aha pola magupotani behinun ni aray di dok mangalu siton nami laos loas madisi sa taunon asasana hupakru humaliang ponana bapen na putusi ang giat olo marparwi tujuloon alay ang goswada tabaw mak ima saat na di hamuna do nga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus ya do adong sada barita baritaon ima rupani adong sada keluarga sa keluarga topet mardala ni manasida tu sada pulau apa di perdalanan ni keluarga di sada pulau topet nasida manewa mobil dong songoni mardala nasida hape nasopanagaman na madebu manasida tulubang nama say bagas situ tu laos moding ma nasida na saripe sa mabaritay dito oran nang dia kabarita nang tuak kalia tuluat na asing alay gudang ma sudi akan atoropi abain kesimpulan do akka hatana nama dok imane tutu madebu mate nasida alani caha namarai madebu nasida mate nasida saripi ngirine alani pabahinan namai dot alani mijang-ijang matok kalaki nunga diboto arion nunga diboto on iko borha nasida nasaripi nin nama rupani meragam akan abain pada pona ala yang gurang majolma perlu mobi dong asa utana nama bain akka keputusan manang kesimpulan ala ni pabainan na do ala ni hajahaton na di hutanai bain na gabi moding nasida dia makadongan bui do songoni nang dinguluta lapatan na pemahaman na songoni bui do masa berengota gabiro keputusan yang ngulutan nama dok alani dosana alani pabainan molo tabing rupanya dong jol mana mengalami kegagalan manang na mengalami usaha na mundur manang adong akka pengalaman manang na badewu
manang alani rosahit itor saya tado do alani dosa na itor bui do tau humi gabe saya tado rupani alani hajahaton na jana ido naing na masa di baga 70 tahun nama saya menarik adong naro uji pabuah Tuhan Yesus taring tuhala Galilea na dir susilan tu sumber nasida cara didok nasida may ima ala ni pardosa ni hala Galilea jala ala ni hajahaton na ala yang bolus ni Jesus daw lapatan na di si asa unang say diukur nasida terlumobi ma pola do di bay Tuhan Yesus ima taringo tu 10 halak na mate ditinggang palas-palas ini siluam. Lapatan na di si didok ala ni sala na sida do tao. Tu soala ni na sala na sida do alain didok Tuhan Yesus matunato ropi. Ima asa unang mangucuni, asa unang manguhumi, asa muba na sida. Asa bertobat dipaubah rohana lapatan na mola dong na marsay unang idok alan dosa na punga mola dong alani nacacat idok dosa ni amana meragam dope akka panguhumon na oloro siet colmeng alani suku-suku ni delu si Jesus do dang alani dosane. Alek berengot tadu ima asapatar waso. Ni di bata ala di pangidoro ima hamu bau ni roa pertobatan. Itu na menarik set terputang. Bahkan di partikesonari pe boy masa songoni. Masa nunga 2 tahun lebih rokopit san ugan. Nama dok rupani bahwa kopi 10 sion alani dosa di colmei. Bahkan saya taruh rupani ima kopi to saya taruh do dosa namangi sobut. Bara tutu akadongan. Buido do honota jala barani do hita madui. Alani dosa di colmei. Hidup bener Tuhan Yesus rupani isi do nasala. Mola dong namar sahid mola dong di bagasan ngulunan orang ninggan alai dia jadi Tuhan Yesus dong dangalani dusai dangalani pabenan nei alai berengot tadu ima asa unang manguhumi alai paubahamu marohamuna lapatan na disi mangalehon alus asa pemahaman ni colmei ima dia may olo mangatusi dia do sakap ni dibata mangatusi di bagasan nguluna di perdalanan ni ngulunay ima holan hamu baon ni roha do jali do tema ni minggutta hamu baon ni roha asa unang mago itu na rin. Jadi unang manghumi, unang terus mangisobot, unang terus tinggal di baga sa pangalahon dosai. Alay di minggu para paskaon, asa nang bersiajar do hita. Mulo di temate, mengajak kita marhamu baon bertobat. Ala di minggu para paska ima minggu na mengajak kita untuk muba marhamu bertobat. Bagaimana kita belajar bertobat itu perlu. Buharita mersyajar marhamu baon. Itu na bagas. Asik kumpabot tador hatta bertobat. Bau-bau roh ganup ari. Kita belajar sebuah sikap yang salah dalam bertobat. Tapi kirdo molo bertobat. Hola rotu gereja songone. Alai ikon na yang dona. Bertobat na di dok na ima olo
mangarimangi olo marsorminan sian hatani di bata. Bertobat manang paubaho rohanani dok na olo maninggalon. Dia may akka dosa masuk mamusi iman aking tungulu nebaro. Molo didok bertobat asa idok paubahamu maruhamu ninang Tuhan Yesus asa iko beringot tado dan saling menyalahkan. Alai beringot tama iman akang ini hambaun ni rohai pertobatan ni ima patulukon di bagasang mulutta natutong beringotta ima sakap dohot mangulahon lomoni rohani di batang. Jala di pada narubi pi ido hatan di bata marhitip akapanurirang tutonga-tonga ni bangsui mengajak nasida ima paubahor roha. Ay di halomohod di batado songon na di Hesekil tul-betul ayat 10 sadi. Dia may ima taringo Tuhan ba pertobatan. Ay di halomohod di batado hamulak ni parcahati tumarikudan na asa mangulu ibana. Ido halak na paubahor roha. Jala di dok Tuhan Yesus pe di bagasa turputong. Molo di dok di minggu prapaskau tu hita paubahor roha. Sa beringot taro holong ni roha ni di batang. Jala di ko barhon nakani taringot tu perbuwi. Ia molo dang mar perbuwi be jol mai dang mar perbuwi hita. Nunga dilo tiki kesempatan tu hita ale dang mar perbuwi. Tu tabon nama. Molo nung hita ba ima lapatan na danga dong bisiarap konon. Ngabinasa. Alay di paingo do tu hita dia meng paubahamuma. Molo halak na paubaw roha dang satonga-satonga. Alay ido benadidok bertobatlah. Alati kita dak tabo tu sehari-hari. Dak tabo tu sehari-hari pacuni di bata. Alay tapak kema tikitai paubahor roha mamuji di bata. Asa taingo ma gobaran nabi ni Tuhan Yesus taringo tu anak namagui. Saya di halamohod di batado hamumula ni parcahati tumarikod dalam na asa mangulu ibana. Atong dia cari turpukodo tu hita tabering ma pertobatan nasi sungguna songon nan siamun ni Tuhan Yesus ditiki na pinarsilang ni. Ama didok di si asa totong diingot nakanya na masalah di bana. Parjahat di bana. Aro panol solion. Itu na bertobat. Manol soli. Bertobat. Dan alani liling na. Alay sautik nakaningan ini di samula siamu ni Tuhan Yesus alani hata pertobatan itu mabeni mana gabi malua rap sadari doa rap doto di paradiso ninna Tuhan Yesus tu na di sabula siamu nai ido na perlu jala ido na niajak ni turpukot tuita asa ta perbuihung hulu ni pertobatan ni atong pauba maruham pauba mapikiran pauba mangulum unang terlambat ay jonok na matikina nung araw imana tong muba mahita dabuang ma keluarga ta nguluta ngulu na marhamukan bertobatlah pauba maroham ay nung jonok harajaw ni di bata. Amin. Mau lihat madiwali Tuhan di bata napay ngotok kami marhiti hatam na badi asa totok kami Tuhan ganup tiki terus kami Tuhan di bagasan roha na bertobat na marhamuan mau lihat mariho. Amin.